le li hi in ah, a vekpi in bang gen ni ci leng nuam peuhmah in teh, kei bang kong gen ma tha bang ngah peuhmah khol ing. Mai nipi cianga pen Piancil a lian 4 a neu 1 pan 8 tom mahmah napi in tuni gen sawm sang sau zaw ding hi lai hi. Khai le lungdam a ngei. Hih sungah a neu 1na, a neu 1na simkhawm ni maw? Hehpihna tawh a neu 1na simkhawm ni. Gulpi pen bang ci a? Ngiansiam ci ei. Korin nihna a lian 11 a neu 3. A manlang thei penpen in ah lem vat ni maw? Korin nihna a lian 11 a neu 3. Khat, nih, thum simkhawm ni ei. Lungdam ei. Mangmuhna a lian 12 a neu 9. A manlang theithei kidem ding maw? Second 10 ngak lai ding, second 10. Khat. Tina siamah Cingno ci dan maw, second 10 zum, second 10. Khat, nih, thum. An da khawh lai uh. Li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Simkhawm ni le. Lungdam a ngei le. Hih mun santakah gulpi pen a taktak kua hi mawk ci a? Satan. Satan na hi gige hi gulpi pen. Gulpi in ah, Satan in ah gulpi a pumpi zang. Maw. A paukhia kua? A paukhia kua? Satan maw gulpi? A paukhia pen gulpi mah hi tua kei ve. Maw, bang hang hiam cih leh tanglai-a ngeina tuamtuamte i tangthu, amau i tangthu a ki-et tak ciangin ah gulpi pen tua ei muh dan a om tuak khol lo hi. Gulpi pen hih dragon a cih, dragon i ama i omzia leitunga ngeina tuamtuam, leitung tangthu tuamtuamte i et tak ciangin ah gulpi pen kha nei thei kha ding hi ci-in ah ki-ummawh in ah, Pasian i samsiatna tun tak ciangin ah lei-ah a om tal bek hi in ah, tua mah in ah amah pen zong leng thei kha mai ding a, khut le khe zong nei thei kha ding hi ci-in ah ki-ummawh hi. Lai Siangtho lian ah om lo hangin ah, tua in ah hih mun santak lian ah Satan in ah na hong semin gulpi sungah hong lutin gulpi i aw, gulpi i pumpi hong zangin ah Satan hong pau, hong gamtang hi ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah i mu thei hi. Hello. Tua manin hih gulpi pen dena bang ci a, neu 1na ngiansiam ci ve. A ngiansiam. Bang a gulpi na hong sem hiam cih leh nung nipi a Bible study ah pasal pen bang ding a, Pasian in bang mun a bawl hiam cih leh headship of all creation ci hi. Numei tung bek ahi lo in ah Pasian i bawlsa na khempeuh i lutang dingin ah Pasian in ah pasal pen a na piak pen dawimangpa in na thei kiukiau, na pil kiukiau ahih manin ah aman hih pen a lumlet nuam ahi ve. Bang hang? Dawimangpa in pen Satan i panmun na haza, na deih mawh, hong lumlet nuam, hong nawngkaisak nuam ahih ciangin a pil kiukiau amah gulpi sungah hong lut in ah hih sungah na hong sem khia hi. Tua ahih manin ah Pasian in a bawlsa, a piansaksa nate khempeuh a uk dingin ah Adam, pasal ahi Adam tungah, tua sungah mawhpuak panmun a got laitakin ah numei tung bek hi lo in ah, hih a bawlsa nate khempeuh tungah panmun lutang hihna a piak tak ciangin ah Satan in ah na haza in ah hih mun san a lumlet ding, a nawngkaisak ding, a susia dingin ah Satan hong pai ahi hi, ci-in ah hih sungah tomcing gen nuam hi hang. A neu nihna sim leuleu ni. Piancil a lian 3 a neu nihna. Dawimangpa'n pen na na pil kik lo, na na hai het lo ciah thu dong masa se ve maw. Thu hong kidot masak le maw, hong kidong masa khempeuh zong a thei lo a hong dong na hi khol lo hi. Pawlkhat ten bel thu duh lo kisang dong phot zezen in ah, tua pen dawimangpa ngiatna na hi ngeinge hi. I ummawh lukpi ten thu hong dot tak ciah, hih pa hih nu hong dong vial ci-in ah na na nuam pah kei un ah, hong lumlet nuam zong na hi thei hi a, hong na hong kaisak nuam zong na hi thei. Dawimangpa thei lo mahmah. Ahi hang a ama nasepna a tangtun theih nadingin ah aman pen thu duh lo mahmah in ah hong kawi lut phot, hong ngian vat phot in ah bang ci a hong dot bawl se ve. Koi bang a dot bawl ei a? Koi bang a dot bawl ei a? Pasian in, Pasian in huan sunga singgahte bang ci a, khat peuhpeuh ne lo ding hong ci hiam ci se ve maw. Hih sungah thei khin ahi a, thei nai lo hi ding a om no a? Thei khin. Tua ahih man thei ngeinge, thei khin pipi a thu hong kidong thei hi ci, i kiphawk ding hi pai ve. Ai na, nuam pah lo ding. Na ngei khawng uh a hong kiphat ciang nuam pahpah kei un aw. Hong phat mah bang a mun dang tuk le hong ngensia thei veve, mah min te. Tua dan mah bangin ah pilvang mahmah ding kisam hi. Dawimangpa ngian pen, dawimangpa pen leitung ukpa hi mawk ahih manin ah, dawimangpa ngian pen i sisan sungah, nisim i mihingte i kam sungah zong tampi tak a manna sem ahi tua pen i kidom mahmah ding thupi hi ei Pasian tate in ah. Hih mun santak a dot tak ciangin ah bang na na ci mawk hiam cih leh, i pi Eva zong pen na na hai het lo ahi ve maw. Eva in ah koi bang na dawng hi a neu thumna. Huan laizang a om singgah pen bang ci a? Laizang a om, huan laizang a om singgah pen ne lo ding ci. Singgah ne lo ding. Pasian in hih dan a gen ei a leh, Pasian in bang gen ei a? Huan laizang a singkung nam bangzah po ei a? Nam bangzah po huan laizang ah? Huan laizang ah nam nih po in ah, nih sung pan a khat pen bang ci a? Ne lo ding a ci ei ve. Ahi hang hih sungah Eva in bang ci a? A nih a, ne lo ding na ci. Tua hi ciang aman khat lakhia ei ve. Maw. Khat lakhia. Khat lakhia in ah bang na ci, bang na behlap ei a? Lawng lo ding ci. Pasian in lawng lo ding a ci a. Aman khat lakhia in ah khat behlap. Lauhuai mahmah hi aw, Pasian kammal khawng lakkhiat nei a behlap neih pen. Aw. Tua ahih manin ah hih mun santak lian ah pen nisim i nuntakna ah a diakdiak kei bang Billy Graham i sermon te khawng, ama i laigelh te khawng tha ka ngah phat diak ah, the Bible say, the Bible say, hi lian ahi ve maw, Lai Siangtho ci, Lai Siangtho ci hi cih pen. Tua pen tha ngah mahmah. Tua ahih manin hih mun santak lianah tuni inah ei thu um mite inah Pasian kammal Lai Siangtho gen lakkhiat nei a behlap i neih tak cianginah bang tawh kizom hiam cih, curse, hamsiatna tawh kizom mawk ahi, lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. Hamsiatna tawh, samsiatna tawh kizom hi. Leitungah thupha i san loh zel theihna pen, thupha ngah dinga kilawm mahmah na piangin i ngah loh zelna pen Pasian kammal lakkhiat nei a behlap nei cih pen bang pan pai hiam cih leh ei ngaihsut tawm khawng zong na na hi thei. I zakna pan zong hi thei hi. I khankhiatna zong pan hi thei hi. I laisimna zong hi thei, i muhna zong pan hi thei hi. A tuamtuam pan ci ziau ni. Ahi hang Pasian kammal pan ahi lo. Pawlkhat tan bang ci, Lai Siangtho in tua a ci tei ta zong ci zel hi ve maw. Tua zel hi buaihuaipi maw. Tua ahih manin Lai Siangtho in Pasian kammal in a cihte pen lakkhiat nei a behlap i neih tak cianginah hamsiatna hong tunginah tua pen leitungah a lauhuai mahmah ei, tapidawten, nungzuite inah tuni inah nisim i nuntakna, i kampauna, i gamtatnate ah hih i pi daninah, Pasian kammal khengval a, a diakdiak i thuhilhna, sermon bangah pen kei bang ka lau mahmah leh, ka hih theih zah ka kidop thu inah Pasian kammal i genna val a ka gen khak ding leh, tua leh Pasian kammal pehtuah behlap khak ding cih khawng a kei leh kicing lo a ka gen khak ding pen lau mahmah ing. Mi pawlkhat in mi pahtak ding, mi siamsak ding, lunggulhna le lametna tawh, behlap thei zel inah tuate pen a lauhuai mahmah, thuhilhna om thei. Tua ahih maninah ei thu um mite inah hih bang dan om nuam mahmah ahih manin en zong, i laksiam ding, i sansiam ding thupi mahmah ding hi. A kigen khempeuh, i zak khempeuh, i simkhak khempeuh, tuhun tak cianginah social media zong manlang mahmah inah nung deuh bang, Kawlpau a kigen khat pen sephuh taphuh sura Jesu Khrih daw ve ci mawk inah. Hei, tua bang dan khawng zong hong na sia veve maw. Inah comment la tam e, like la tam inah. A muh khempeuh like a pia khawng e le thu khat vak inah. Hei, tua bang pian dan khat inah, i leitung khuahun paizia tapidaw mi tampi takte inah i Pasian kammal lakkhiat nei behlap kinei thei zel hi. Tua manin dawimangpa inah hih leitung piancil a kipan a hih, Pasian i panmun a piak, Pasian bawlsa nate khempeuh a uk ding, a lutangpi ding a pasal a koih pen dawimangpa in haza in a tuhun tak ciang human rights in a luhkhuan si na sasak mahmah inah, hihte a lumlet nuam mi tampi tak makai tuamtuam, thugen siam tuamtuam hong khang inah tuate zong pen, Lai Siangtho i cih bang lian inah i san pah ding le i zuih sawm ding, i nuntakpih sawm ding thupi mahmah hi. Nung nipi a Bible study gen mah bang inah Pasian kammal tungtawn inah innkuan sungah i nupa kal, innkuan kilamzia ahi zong inah i hih theih zahzah, i nuntakpih zawh zahzah thupha hong hi bek ding a, tua lo pen bangtan hiam a kha bel khomsam ven in maw. Ahi zong inah Pasian i hong golhzia, i panmun, i dinmun hong golhzia tawh kituak lo inah innkuan sung, i nupa kal i lam hang inah sauvei kikhom lo ding a, bang hang hiam cih leh Pasian kammal tawh kituak lo. Tuhun tak ciang inah kilumlet ngawp inah, i mun san a man loh tak ciang inah, bangci dih a piang lo ding thu tampi tak hong piang inah thupha i tan zelna, i ngah ding thupha tampi tak, i khahsuah zelna, hong kilumlet zelna pen hih hang hi ding hi cih gen nuam hi ing. I hun den ciang hun tampi tak la nuam lai man inah hih a neu thum sung bek zong pen tun minute 10, 15 bang gen khop hi ciang maw, hih teng zom lai leng bel nuam mahmah kha vak inah. Bang bai zong inah khat paite ta lai ding hong theisiam mai un a, a neu lina sim lai ding ni nguai. Hehpihna tawh. Lungdam ei. Kuan numei kiangah ci ei a? Gulpi in numei kiangah bang gen hi a? Ahi hangin Pasian in bang ci a, na si ding uh hi ci. Gulpi in bang ci a? Na si kei ding uh ci. Lai Siangtho ci tei ta zong ua hih pen tua dan hi a ci tawh kibang lian hi. Amen. Te naute, tun ciang mi deihkaih bekbek, deihkaih bekbek e. Ei deih dan a, ei ut dan, ei san dan a thu kigen le tha kingah mahmah hi hang. Lai Siangtho tawh kitawk lo ciang thupha ngah lo. Te naute. Tua ahih manin Pasian kammal in ci nong ci hi ziau le lo. Tua zah val a puahphat zong kul lo hi vaw. Hih sungah thukhupna tha ka ngah mahmah khat. When someone challenges the clear teachings of Scripture, do not waste time and energy debating it with him or her. Pasian kammal i hilh zah val, Pasian kammal i gen zah val mi khat peuhpeuh hong gen leh, na hun mawt beisak in, na tha mawt beisak in, tua nu tua pa tawh ci zen hi. Amen. Pasian kammal i gen zah val behlap a, Pasian kammal in a tua ci na tua pen tua dan hi zaw hi ci kawi kaikai deih kaikai. Khatpeuh in tua dan ahih leh na hun mawt beisak ken, na tha mawt beisak ken, na ngah ding hun pam mah i lel hi. Ci mawk hi ute naute. Tua ahih manin a Pasian kammal in a Lai Siangtho in tua ci hi ci pen tua dan mah san pah ding cih sim lo a dang bangmah om lo hi. Pasian in na si ding uh hi ci nong si ding cihna hi pah lel hi. Dawimangpa in na si kei ding uh hi, ahi zong na si kei ding uh hi ci pen um mawk ahih ciang bang tawh kizom hi a, hamsiatna tawh kizom pah hi tua. Tua ahih manin i sim i nuntakna ute naute, Pasian thupha i san ding zah i san lohna hangin bang hangin cih leh Pasian kammal i a cih banga sang loin en a lehlam i deihkaih, deihkaih a hong kigen thu va um kha, kideihkaih kha. Pasian kammal in tua ci hi, Lai Siangtho in tua ci hi cih sangin ah kei san dan, kei up dan, kei hoihsak dan cih mawk pen tua pen lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. Tuni na san dan pen Pasian kammal gen bang hi ta hen. Tuni na san dan, tuni na pom zia, tuni na nuntakpih, tuni na thuhilhna, tuni na thuzak zia, tuni nang i na up zia pen Pasian kammal dan hi ta hen. Topa'n thang thupha pia ta hen. Amen.